алушы күнімен шын жүректен құттықтаймын. Отан алдында адал еңбек етіп, отбасыларыңызға тілек мейірімді болып, еңбектеріңіз жемісті, дендеріңіз сау болсын. Елдеріңізге елеулі қалпыңызға қалалы болыңыздар. Сегодня будем поздравлять во имя счастья человечества. Мир прочным нужно сохранять. Пусть все исполнятся желания любви и новых вам побед, здоровья, счастья, процветания и много долгих, ярких лет.